the same furnace. Work is very, very hard. The furnace door is down when the sheets are drying. James Jones ydw i, a dwi'n ddeuddeg oed. Mae hi'n 1941 a dwi'n gweithio yng ngwaith copper y morfa. Dwi'n gweithio yn y minerau rolio. Dwi'n rhoi'r delynau copper i mewn yn y ffwrnais i sychu, a phan fydd y dyn yn ei tynnu allan a'i hoeddi mewn tŵr, byddai un neu rhoi mewn